Atu kan Chinram ah cang cuahmah mi hi atu ah kan harsa thluahmah. Min Aung Hlaing cozah cu atu hi ni pinya siseh, furpi tilet in let lio caan siseh, a van kan nam tikah atu hi a van kan ṭhuat cuahmah. Kan van sung bantuk te ding a kan nor tikah hin mipi zong hi kan lungre thei, natein lungre thei ding si maw si hlah e. Atu kan chim bantukin pasal ṭha hna tu ah nunnak a pe cuahmi hna, a pe cangmi hna kan ralkap hna, nu le pa hna hi ni ni khat teinak kan hmu tiah a rau la lo cu. Hi tikah khin Independent Day maw, asiloah Luatlayi ne maw, kan tei tikah khin ai nuam tuk te ding khi kan si te la. Atu ah USA ah July 4 cu Independent Day si bantukin kei ka caah cun ka feel kho lo ka ti kha mu. Ka pi ka pu hna nih khin US ram ca rak tu seh law, atu hin, aw, ka pu thisen man, ka pu thlanti man, thazaang man pei rak si hi ka ti hnga. An rak tu ve lo cu te kan si, refugee in a rak kan cohlan mi, a rami kan si caah, US ram mi kan si natein kha Independent Day pi kha kan feel kho lo. Nu le pa hna ruat cio tuah, atu ah Chinram khi ni ni khat cu luat hmiauh dingmi kan si te la, a luat dingmi Independent Day timi kan nei te la le, khi tikah khin nannih cio zong nih nan feel te ko la. Atu lio ah nan fa nan nau hna, nan fapa hna nunnak pek in ummi an tampi, kut ke bul tampi an um. Khimi khi techin fapar tiang nih philh khawh lomi upat dingmi an si te la timi kha oi khatnak chim ka duh le. Cucun tuzan hi a biapi ngaingai mi tlangaunak si. Kei zong cu atu ka chim bantuk cang khan a herh lo tuk. Atu ah kan nu hna hin pressure ka piak ngai caw a chim ko lo cu mu. Tlang na au tikah huatu tampi, uartu tampi nei bantuk huatu tam tuk na nei. Ngol ziar a ka ti na ti khan. Thantlang ta ruak kan chiah tang cu teh. Thantlang tluk in Chinpi nih a tuarmi kan um rih lo cu. A ruak kan chiah tami kha pah awk ṭha lo dirhmun kan dir cang caah Falam tuk dak phak lio ka rak chim cang tawn. Khale ciahmah hleka chawng timi maw? Ngakchia tlak hnu lawngah hlei don tim. Yantupi ma dule din tim ka rak chim cang. Atu hi Falam khan a kan tei cang le tu hi Thantlang kha an ra cang. Tu Thantlang teihpuai hi ongoing si. An i ṭhuah cuahmah, kan ralkap nunnak an pek. Ka tu kan ralbawi pa kei zong cu tu ka sining hi i chim nilo lo ko ahcun, he mah he, Pu Ngun Ceu Cung ka si le, GTRO siseh, Thantlang CDF, CDF Thantlang zong a dirkam bakmi thokkan, a dirkam pengmi ka si. A hnu deuh, tu ah khan, ke zei ka ti la, kei hi, kai piak veve ko cun ti a chung a pil ve ning tiah CDF Thantlang kha ka kaltak si loin, kan pu le he, CNF zong siseh ti, a dangdang he, ṭha tein CNA ralbawi pawl he rianṭuan ṭimi ka si ve. Tu on ground i ummi kan ralbawi, ṭama hmu in, ṭama hmu in, ṭayin hmu in, ai ṭhuan pengmi kan si. Tu thil cang ning cu lungrethei ngai khi dirhmun a kan pha. Hi kan phak lio ah hin kan ralkap nih cun an ngamh tuk. Cu lak lai ah cun kan ralkap nih an ngamh tuk lai lio cun ralzam in a chuahtakmi kan nu le kan pa kha khuate ah lungrethei an um ve. Khoika dah kan kal la, Tipi ral ma kan peh la tiah. Natein ramdang ummi chungkhat sahlawh tu hi kan hna ngam rak tu hin. Party kan tuah salam. Kan i nuam salam cu. Duh salam kan um. A dik, party tuah ko, nuam ko, chungkhar vacation chuak ko, chuak cio hna sih. Amah belte philh hlah. A ruak na chiahmi Thantlang hi na zoh sawh, na pek duh lo. Tangka zong ralkap ca nunnak pe timi, nunnak thapmi ca na pek duh lo cun, kan nu le kan pa Thantlang khua kang an chuahtak, an chuahnak khua, Thau maw, Thluala maw, Hriangkhan maw, Hmunlipi maw, nuam tein um kho rih, dum an tuah kho rih, lo an tuah kho rih. Thlakhat ah an lak dinnak ting kha ting hnih na kua can na za. Hi na duh lo i, zeihmanh theihter bantuk num ahcun thlakhat ah ting 20 kuak nai hau te la kha ting 30. Tipi ral an pe ahcun thlakhat ah ting 40 ma ting 30 lo nih cun dei te lo kha. Fak tuk chim cun ti kha kha fast mei se se law. Na hna ci hlah Thantlang mipi hna. Thantlang peng hi mi men lo dakaw kan si. Dothlennak ah pa bik zong kan si cu. Ngai ti cu pengtlang tan ka si lo. Nationalism neimi ka si ka ti natein Atu kan dirhmun a chiat cang caah nan hna nan cheh awk ṭha ti lo. Nan hna cheh hlah uh. Pasalṭha hna caah tangka thawh uh, pe uh. 100 200 cu caan kar minute 5 6 riammi vacation maw nomhnak ca khan na pek khawh tuk kha. Nunnak a pemi ralkap ca zong rak pe uh. Tuzan zong a kan zohtu nan tlawm taktak he. Kai rih uh, rak kan zoh uh. 200 300 tal kan zoh uh. Thaizing zei cang la, kan nu kan pa khi Thlualam, Sopum, Vanzang, a zam dir ding hmun an um cang khi, a zam ding dirhmun an um cang. Khi khi, hnangam te um sawh hlah. Atu hi final defensive kan tuah. Mi dirhmun kan dir. CDF Thantlang timi cu Thantlang Defense Force timi si. Thantlang kha a hngaktu ding ti bantuk kan si cu. Atu final ah kan dir cang. A hramthok si seh law, Thantlang mipi, Thantlang tefa i tim paoh, tuzan ah a zat ka chim lo, kut sam lo in kan zoh hlah. Cucun a kan zoh te mi zong nih hi dirhmun kan dir na lungfah lo ahcun rak i theih te. Kei cu kan challenge hna tu ah maw, a pakhat tak ah tuak uh. Thantlang funtomnak kan tuah tu ah minung 50 60 lawng na kan zoh cu. Ka dang pengtlang nak khi an va tuah len ko le khi minung 200 300 nan zong nan ningzak lo maw? Ka dang pengtlang cu dai ngang cu. Thantlang hi a tuah ti an tuk cuahmah, kan ralkap an thi cuahmah khi. Cu zong nan theihter ti lo. Nan ninghelhter ti lo. Thantlang sizung tiang kan phak cang. A kan chuh le sizung lawng tang cang. A ṭha ka ṭih tiang a kan chuh cang. Annih cu a lungzin in tipi lian, furpi ti lian lian le a kan chuhmi si natein ka kha lungdong ding si maw? Si hlah, nek a ka chim la le. Hi hmanh lungfah thiam lo kan ralkap caah zenkuan maw? A caw duh lomi cu ka cu kan zoh sawh hna la lo. Vate na pe la, ṭhaithol nei lo cu zin dah ṭhai nei si na ngah la. Ṭhaithol nei in hau cu, ṭhaithol nei lo zei na van check ko la. Thantlang an chuak la, khuate pet hna seh law, kan nu kan pa vialte khi India ram an zam hau. An zam tikah mawhphurh ding tu cu nangmah na si la, a kan mawhphurh te ding cu nangmah na si hoi la. Supporter hna, ralkap hna na ti hoi te la cu. Kha ca khan ṭha tin ruat set kan hau. A bik in a kan dawtu Chin ram nationalism lungput neitu Chin mi vialte kan bawm uh. A bik in Thantlang peng a simi nupa nan hna cheh hlah uh. A bik in ramdang ummi chawva in ralkap a dirh khomi pawl nan hna cheh hlah uh. Kan zoh uh. Kan dirkamh uh. Nan mit lawng kan cuan hlah uh ti kha hramthok mei seh law. Nek ah tuzan cu open question si la le. Ke, discussion bantuk te kan ton cianak, kan sungh cianak zong dik clear in kan chim cang la. Thantlang hi zei ruangah dah til percent fo kha fail timi hi keimah ka hmuh ning maw, my opinion, keimah ka ruah ning, ka hmuh ning, kan pu le hmuh ning ka ti lo maw, zei phu hmanh ka ai aw lo. Kei hi phu pakhat a cu kai tel na ten te kha ka ai aw lo le, ka hmuh ning tu si la le, ka palh si ahcun ka palh ning bantukin responsibility te ṭuanvo ka lak ngam te la. Le Thantlang hi zei ruang dah kan fail ti ahcun timhtuahnak kan rak nei lo ka ti la. Cucu timhtuahnak kan nei lo zei ca dah si ti ahcun Chinland Council timi van phoih si, Kawlram in Myopan Mahamai tung phoih an van ṭhawng, Myo an van ting tluahmah, kha hla in thlipi kha a van hrang tikah khan ralhrang kha an lau. Kha tikah Chinland Council zong cu kan van phoih le Myo kha Rih hna kan van ting cu mu. Tonzang hna kan van ting. Zeidah a cang le ti cun Matupi kha ting ding khi ruahchan si. Matupi tingnak ah hin Chinland Council timi CDF siseh, CNA nih neihmi hriamnam hi tor le cheng kha kalpi dih si. Matupi cu a cheukhat le bang nih cun Byuha hin Hakha nak bangin ting hau dawh an rak timi si cu. Chinpi ni ah khin Byuha sakhan pahnih um le Matupi le Hakha an si. Khi ah khin Hakha nakin Matupi hmanh khi ting a herh deuh la tiah a tungtatmi, a ruatmi, analyze tuahmi an um. Kha tikah Matupi ting ding kan kal le kan hriamnam neih chun dihlak cu drone siseh Thantlang maw? CDF Thantlang tlangaunak si caah te drone ah cun CDF Thantlang he upat tlak taktak an si cu, khuaruahhar maw? CNA zong nih a kut lei kut, kut bantuk ai ruahmi an si, orhlei kut sorry, orhlei kut bantuk ah mu, ai hmanmi an si. An drone neih dimi dilak, kan hriam letnaci neihmi dilak kha Matupi ah kal ko. Kha tikah caan pakhat khat relrem lonak thil sining a van thlen tikah kanmah tlangcungmi AA tu hin i kahnak chuak ka ti la cu, Kawl ralkap kha maw van tam lut khan AA bak khan thla hnih chung deng kan i tu cu. Kan van i tuk tikah thla khat thla hnih chung deng. Kha tik khan kan ralbawi bik, kan ralbawi sung i Thantlang peng ah siseh, Ṭamha tung ah te, Ṭamha le ah, sorry, Ṭamha tung ah Pu Lal Bik tleicia tiang nih a nunnak pek. Kha tikah khan Tilim operation kan failnak bik hi makha a hramthok ka chim le maw? Kha lio khan a hlaing ṭha ko ti bantuk khan timhtuahnak nei loin kan rak pahmi kha si tiah pakhatnak ka hmuh. Cucun a pahnihnak ah zeidah si ti ahcun ralhrang hi kan tuk hna le kan kah thluahmah hna, an zam hna, an surrender ti lawng kan rak ruah le zeitluk dah ṭah inn chungah hmunhma an rak khuar maw? Zeitluk dah timhtuahnak an rak neih cang timi khi kan rak hmu thiam lo. Kanmah lei zong nih hi ṭah inn hi zeitindah kan phoh la tim pawl zong kan rak ruat kho ve lo. Kha tikah NLD zung ti rak tang cu, tuan cu chim awk ṭha ti ka chim la le maw? Kan van do thluahmah, a min ka chim la, Major Pa Thiang nih van tuk ciammam le si cawng hmu si cu kha khan Awtu tlang kha ṭama khunkhun pawl van chuah hna, van dawi hna. Ṭatkung pha ko. Ṭatkung pha. Ṭatkung zong van dawi hna. NLD zung tang ol tuk cang kan ruah, nate rak sa lo. Annih ralhrang kha an biu kha rak ṭha tuk ve. Cu ṭimpin sin hmuh tam tuk hlan kan in timhtuahnak an rak neih tikah a chungah khan khe an i kulh ciammam le ti buri tun he. An van nam cu kanmah le ka ruah lo pin kan van thi ko. Kan van thi tikah kan biu ha kha tlawmpal van thlen hau ti si. Kha in phoh khawhnak ding letletci pawl zong kha van zalh hau. Kha pawl kha timhtuahnak kan nei lo ti si maw? Le piangtlang ma ka chim lawlaw tu hin. Ka chim lawlaw la ma? Nek a dah ka pe la. Chim ko, chim ko. Kha ca khan thla li leng kan rau cang. Kan ral kap ceu khat an lungdong. Kha khan tuzan cu chim caan zat ko caah keimah le Pu Kip Vung Thang hi kan siat nih a rak kan chawnh. A rak kan chawnh le kha mei kan khang hau ti si. Strategy kan rak suai hna cu, strategy kan suai mi te a cheukhat nih khuai ngal hna va tlaih, khuai ngal bu hna va hawl i kan thlah le khuai ngal nih seh hna la ti hna rak suai mi nih chuak pa ca popa. A cheu nih a nam tak mi pawl hna khi kan chiah la le um kho lo kan tuah la ti bantuk khi a chimmi hna an um. Kha ti khan timi cu kan siat nih kan tuah hau, lampak kan hawl hau. Cucu datsi caw law ti. Ok kan ti, kan siat zong cu. Datsi pipa 12 kan rak cawk. Rannak kan cawk le kan khangh la. Zindak kan khangh la kan ti le fire truck pi khin kan kah la le kan khangh la ti si ko. Voikhatnak kan tuahmi cu CB Bank kan tuah, kan awngmi. CB Bank van rawk ngai. NLD zung kan kalpi ciammam cu ka voikhatnak kan awngmi deng ah ruah sur le ruah le vei nih khan kan awngmi thai lo. Voithumnak cu zeidah si ti cun kan van kah le kan tei cang, kang cang kan van ti bak ah hin Y-12 ka rak hman ko e. Le Kawlram chungah Y-12 a hman biknak Thantlang, mah kha ka ti le maw, Operation 4 i maw, a donghnak bik kha si tiah ruah khawh a si. Y-12 bak khan cung in a dirter le ruah sur in 40 mm, 60 mm pawl kha a thlak. Kha tikah ralkap nih celh awk si ti lo. Kha tik khan kan kaltak. Le kan kahmi zong cu tlamtlin loin kha caan rau lo te tlawmpal ah khan O2 tlang kha a kan phoh i tin Operation 4 kan failnak zong kha si timi kha ka van chim duh le maw? A chung thil sining hi kan thei ve ca ti nu le pa zong nih thei ve hna seh. Zeitluk dah kan zuam ve ko, an zuam ve ko ralkap zong. Kan failnak ti hi kan chim ve lo ca maw? A luan chim cu chim hau cang. Natein Thantlang te ting khawhnak ṭhan te kan zuam maw? Kan zuam tuk. Kan zuam ning hi a tam tak khi si. Le atu kan dirhmun le kan zuamnak pawl kha te balance zeidah ral tei timi miuh pakhat ting lawng si lo. Cucun a caan lo pi ah miuh pakhat ting hi vai timh ti awk si maw tim pawl kha nek ah ka chim ṭhan te la te. Atu ah miuh pakhat ting hi kan unau CB nih independent lak phun an ruah le miuh an van ting ciammam le kan duai lo he kan khua he an ti an lam le an khuang he an lam he. Tuak u, zeidat a rau. Kum khat man ra lo ca dawi ṭhan a si kha kha. Miuh pakhat ting men hin Min Aung Hlaing ral tei khi si lo. Kha ve bantuk zei le ral tei phun tampi ca khan nu le pa zong Thantlang mi a ruak mipi khi va lak khi ral tei a si lo bantukin zeidah kan dirhmun si, zeidah kan tuah ding si, kan ralkap hna nih, nu le pa hna nih zeidah kan bawmh ding a si timi hi sum lam tampi, phun tampi maw chim khawh kai zuam ṭhan te la le. Kha vial khan Tilim Operation 4 kan failnak kha siseh law, a dangdang te, ka naunu zong, Cungkip zong kha hla saknak zong siseh te, a dangdang zong maw. Tuzan cu open question. Duhmi open question paoh kan leh khawh tawk kan leh la, kan i nuam hna la. Kan opinion ka si, ke my opinion si, ka duhmi, ka ruahnak ka chimmi si ko caah nuam tein kan ṭhu hna la. Atu kan dothlennak hi kan tei te la maw te, cucun zeitluk dirhmun dah kan phak la, Chinram lawng nih tuk ngah maw ti bantuk hi si. Question ṭha ngai si, ṭha tuk. Atu ah Kawlram chung Pi Tawng Suh timi te rak dirh kan te, Kawlram chung ral tuknak ah 2021 bantukin ral tuk ṭhawn cem hi atu oikhatnak lawng si tin kei nih cun ka hmuh. Tamai zong kan rel ve, cawn tawk kan cawn ve te. A bikin Bama timi maw PDF an tho dih. Le hi ah hin kei cu tam tuk khi kan tei ko ti hin ka ruah. Atu ah Chinram huap in chim ning law, CNF, CNA huap in chim ning law kap khat lei ah minung ralkap 200 hmanh kan rak neih lo lio. Min Aung Hlaing nih mawng cu ti net ne a rak kan ti cu maw? Mah lio ah khan dothlennak Ngin Chen Yi, NCA Lan Cawng timi maw, a pit kha ye se yin rak tuah lio khan zoh u law. Tlangcung hriamtlaimi vialte kan palmi fimfim an chuak dih. Natein kan pu le ni dawh haw vangkheng lam teng kan cu cabuai cungah cun ka hmanh ah khan ralṭha ngai ti kan rak kalpi ngam cu. Atu lio hi kei cu ka chim la. CNA pek, CDF pek kan ṭhawn bik caan si ka ti. CNA ralkap thong leng kan nei. Hriamtlai kho tu ah. Ral tu kho bak maw? A tu lo mi ka chim lo he. Nunau an um rih. Ral tu kho hriamtling he thong leng an um. CDF zong a ngaingai ti ahcun kan Pu Mon nih a nunu papa nan tho an ra ti le Pu Mon nih rak thok ahcun CDF ṭuan hna hi nungak neihnak an rak ruah cu. CDF ṭuan lo cun nungak neih kho lo bantuk an ruah le he chat ka ṭuan ve la an ti le tinṭan zong kai lo, ramdang mi nih kan phot la lo ti khan an rak ṭuan cu. Natein atu i a tangmi cu kan nau le pawl he kei cu a sit an si ka ti. A ṭuh pawl kha an lo tlau dih, favai pawl kha an tla dih le facang kha an tang. Tu le meheh an si cang. Tu pawl an tang le meheh an lo. A cheukhat Delhi an pha, cheukhat Malaysia an pha. A sit lawng te an si. Le kei cu hihi lungdong ding si lo ka ti. Ralkap a ṭuh pawl 5000 neihnak in a sit 500 neih ṭha deuh cu. Ral tei duh takmi maw, a ngamh takmi pawl kha. Cucaah cun ral tuk timi hi emotion men kal awk ṭha lo. Mentality cucun ral thiamnak cawn hau. Cun ralbawi cheukhat zong tuzan chim ka duhmi cu Bulawng tinṭan an kai tawn le Bulawng maw, atu ah DSA an ti le Kawl nih maw, mikia khin cawnpiak um cu kan ralbawi pawl Bulawng kaimi khi W3 na tei lawngah ralbawi tling na si kho timi cawnpiak um. W3 kong ka chim la. W pakhatnak cu raltuk, war. Pahnihnak woman. Pathumnak whisky, zu. Mah na tei hnu lawngah ral na tei la ti si. Tu kan ralkap cheukhat, kan ralbawi cheukhat khi an palhnak tam tuk natein kha pawl kha an lo tlau cang. Na theithiam ko lo maw? Chim duhmi cu ral tei khawhnak cun nu le zu hi tei hmasa hau ve cu. Kha caah kha bantuk a pawian mi nih ral a tu ralkap ka si. A ṭuh pawl kha an lo tlau dih cang. Atu tangmi cu a sit bak an si cang. Cucaah cun ral teinak ding hi kei cu kan i naih ngai ting ka ruah ko. Tumun Min Aung Hlaing ralkap khi a ṭhawng ti kan ruah cu furpi tilian liam ni cu nai Chinlung media zong ka chim cang. Molh molh tam tam in furpi tilian khi va kham u sih law a kan fenh dih la cu teh. Kanmah zong kan thi dih la cu. Cunak cha cun a ti reu i a hna chah khi timh ding si lo maw? Miu pakhat ting hi ral tei lo a sinak hi atu ka chim bantuk cang khan atu kan unau CB cheukhat in siseh Tonzang kan ton cang te, kanmah lakmi zong ah a Annih cu cozah an si tikah 2023 in biatak tein Russia le Taluk sinah ni pinya len cawng, drone kong maw? An va cawn tikah tu cu cozah nih cun an duh chung drone an nei. Kan thlak, kan dawi. Kha tikah khan, kha kha te a kan tei maw? Tei hlah. Mentality kan moral dong lo, kan dong lo ka biapi. Kanmah zong nih a kan tei ti ruah ding si, Furpi tilian rak ri, atu i a rak rami khi ka chim rih la. Zeilo ah, Chinlung Media ka chim cang nate ka nolh la. Thantlang a che seih ding le Falam ah Hakha a um thai dingmi ralkap an si lo dok ko. Pekhu a che seih pawl mu. Catma khun khun te Pekhu che seih an si cu. Kawlram ah hin a buai can tapung tho cang, a biapi cang timi ah khin Manipur te pawl nak khin Catma khun khun, Tama tung tung, Tama kuku pawl khi hman tawn hna. Pekhu che seih pawl a van rat pe, a van ratter mi an si ko cu. An um cawk la lo, cakhat ral van tei dak ding ah khan. Min Aung Hlaing nih hin atu president ti kha amah lam ai pe la van chuak ah khan Kalung meeting au cu. National security timi maw? Kalung meeting pi kau le amah nih ralbawi bik, amah reng a pek mi Ye Win Nu kha a ti ti si cu, anmah phe ti nan chim maw? Naingan do budget thin nang duh chung in hmang, cei da lut tung. Hriamtlai vialte hi ṭhua hna. An duh zong duh lo zong ah, an duh ah cepa, varit an duh ah cepa. An duh zong duh lo zong ah, na ṭhuat hna an der hnu cun kan auh hna, kan sin an ṭuan la. An ra ko la. Naingan do budget na duh chung tung law, hmang law ṭhua hna ti caah khan a der bik mi Chin ram khi kan thim si. Mah tikah khin Chin ram ah kan nor tik khin kan sung cang, kan der cang ti nu le pa cheukhat ruah ding si lo. Lungdongh ding hrim si lo. Atu ka chim cang kha kan ṭhawn bik lio caan si ka ti ka ni cun. Thawk ka cun 20,000 deng kan um caw, atu pawl kha. Khuakip an i ciar ciammam cun nazi 2 tinṭan pek hrang hrang beng ngia ben tuah. Pistol le thlei le khuate, khua lakah motorcycle in vun ti rang khi. Ral tei le nungak uarnak kan rak tuah cu. Ral kan tu te la le kan ṭhua te la hi dirhmun kan pha te la an rak ruat lem lo. Thlakhat thlahnih a ral tei an rak ruah. Kha kha a luan cang, atu i ummi pawl cu CDF pek, CNA pek a sit an si. National lungput neimi maw, nationalism neimi an si. Cucun Chin ram hi tu kan ṭhawn bik lio caan si ka ti. Natein nu le pa hna cheukhat nih atu ah ngingchian i tuahter a kan duhmi an um men la. Atu hin ngingchian i kan tuahter seh law, Thantlang peng khi a kan piak lai ka zum lo. A kan pe bak la lo. Maw cucu kan unau a thi cangmi, kan fanau thi cangmi lu zeizat na maw? CDF Thantlang hmanh lu 70 deng. Ai ṭan maw? Van tuak tuk. An nu lam pa kan hmai nan khap hna maw? A kut ke bul cang kan ralkap hmai nan khap maw? Ai ṭan lo. Kannih cu vom khuai ngal hriang kah duh ah ramvai mi kan si cu. Kan ti tawn. Nai ah ka chim cang ka nolh rih la. Africa phungthluk ah um cu chiandeih nih ram a ṭam bal lo. Zeitluk a rawl ṭam ah ram a ṭam duh lo. Saseh ding hmuh hlan lo ṭam duh lo. Atu kan rawl ṭam tak lio si kan but ṭit lio maw? Mah lio i a kut tang kan i dawr i kan ṭam ahcun sal kan si ko la. Cu hlan sal ah kan tlaih ning nak kan zual deuh rih te la. Pasal kan si lo maw? Chinmi, Thantlang peng, Lanluaitu fa, zeidah? Mah tluk kan ton cang, kan inn lo kang dih cang, kan pasal ṭha an thi dih cang. Tam tuk dih. Nunnak an pek kut ke bul tlam tin kan um hnu ah maw? Kan lung a dongh la. Kawlrampi huap zong tu phi na piat tu lo khi ruat hlah, an tuk cuahmah cu tu khi tam tuk maw? Tam tuk khi an ṭhuat cuahmah ko. Atu lio tu hi Furpi tilian na si caah khan a kan tei ti ruat loin mipi hna. Na chawva te rak thawh ve, ka chim cang kha. Atu hi CDF na huat zongah, CNA na huat zongah, na chungkhar kong rak ruat. Na chungkhar khi cu hlan ting 1 na kuatmi kha ting 20 kuat hau ti la khi i ti nun maw cun maw? Kan ralkap nih an lungdong rih lo. Cu lio caan ah hin a thei lo bantuk phun um hlah. Party tuah nuam te tuah ko. Ka chim lengmang. Laimi hi kha vial seh le te tam deuh a si sual ah te na khalmi point ka lonh sual ah caah teinak kan neih maw kan neih ka ti ka ruah in cun. Nan der maw? Kan der lo ka ti. CDF Thantlang zong minung 600, 700 kan si lio nak khan atu i ummi te khi kei cu a zat cik chim la lo maw? Kan ṭhawn bik deuh si tiin ka ruah cu. Ral tuk i zam lawng rian mi auh i tekmi zungzal nak in te comment ṭha te ngai mi a pah ngam mi ralkap khi ṭhawn bik si tiin ka ruah ko. Le teinak ca tu ka chim rih lo maw? Teinak ca te ti bantuk hi cu tampi mu chim ding ka nei. Le cheukhat nih CDF na doh an ka ti tawn, ka doh lo cu, keimah kun zong CDF lawngte maw? Keimah zong Thantlang CDF supporter ai thawkmi ka si. Le teinak ca tu ah hin timi tu hi herh si le ka peh te la maw? Cucun mipi lungdongh lonak kha vial kha si lo, kan sung lo tu hin. Kawlram pumpi kan sung lo. Thawkkanak kan ṭhawn lio bik cem a si timi kha maw? Ralkap 200 meithal zun 20 he hmanh pengin khian kan tuah ngam kha. Atu cu a thong leng in ralkap kan nei. Kachin ah 500 hrawng kan nei rih khi. Hriamtling he maw, mi kitel lo in maw? AA kha 2011 in 15, 16 tiang hrawng raltuk khan ralkap 2000 hrawng lawng neih ti si cu kha kan neih ve si. Mipi nih kan dirkamh hna ahcun kan ralkap hi Kawl ralkap pi hmanh duh chung ti a piang le tuah khotu dawh kan si dawk ko. AA nih khan tam tuk rak ṭhuat hna kha an tei bak lo kha maw? Kannih tu cu a thianghlimmi lawngte kan tuah, drug te pawl kan tuah lo caah khan mipi kan thawhmi, mipi kan chawva te dirhmun an dir ca ruang khan atu ah khin kan duh ning khin an min langh lo bia tu khi si ti khan ruat hna si. Kan ṭhawn bik lio si. Furpi tilian kha kan nolh rih la, hramhram lo i kan kham lo tu biapi. Ti ka maw kan hngah la, tu hleh, ngah hleh, ra ti la. Ka lungfak mi tu cu oi hnih hrawng ka chim bal cang. Miuh paw ta timi inn kang lo kang mi fanu fapa he an zam dih. Sifak fa khuate ti zei thei lo, nuhmei fa, zamnak zong nei ve lo mi. Aizawl tiang kal zong a pha bal lo mi maw? Aizawl kalnak zong nei bal lo mi. Lawngtlai tiang kalnak hmanh phaisa nei lo mi pawl nih ralkap te an ṭuan cu. Ka lungfak te kei, Thantlang ka si ve. Kei ti nan ka ti tikah hin, nangmah te rak ṭuan la ka ti u, kei cu ral atu i dothlennak thawk ah hin ka biatlang tlaih ah ka chim pengmi khoika poh ah ralkap nih nun pek in ral an tu, kan pasalṭha nih cu a dirkamh tu ahcun keimah hi nun ngamh tu ka si ka ti. Nun ngamh in ral tu tu ka si. Nun ngamh ral tuk zeidah a si? An ca an herhbaumi support pek, chawva maw, lungthin lei maw, moral lei maw, dirkamh, umpi, ka kha nun ngamhmi ka sinak cu si. Tuni tiang ka ngamh. 2021 kai thawk le tuni tiang he ka ngamh. Nupi le sin hmanh ah kan i ṭi lo khawh tam, a caan tlawm lo tuk ko. A ruang, nun ka ngamh ruang si cu. Kha, ia, zei ruang ah dah inn kang lo kangmi mipi Thantlang chung i khuasami kan fanau le kan zamter dih timi hi question a hal ko. Le kei cu ka chim bantuk khan, Khalecia ma hleka ṭhawng timi, ngakchia an tlak hnu lawngah hleidawn hlah u. Ngakchia tlak hnu hleidawn tham cu an thi cang hnu, pakhat thi cang hnu ahcun a dang a va sep hmanh ah a thi cangmi lung kha fak cang cu. Kan thei na cuahmah buin kan nu le kan pa hna zong kan fale hi ralkap ṭuanter kan sian lomi hi pakhat sifak fa lawng ti. Atu a thi lomi ti hi an konglam te ka theih hna cu ka ngaihchia tuk, ka nu khi um ve le. Nizan ti ni thimi hna ka naupa hna le bang khat cu te ngaihchia tak ka si, an bo ah te maw. Zaangfak tuk lawng te kan si. Malaysia kal cu chim hlah, Aizawl tiang hmanh phaknak nei lomi lawng te an si cu. Mi pawta mirum pawl cu an choi dih cu te, Delhi ah pen kal cu, siang man kai. Malaysia an va ril nam cu. Ningzak ngai kan si Thantlang peng ngai te cu maw. Hakha peng, Mindat peng khi zei ruang dah an ṭhawn tun ralkap 300, 400 nei rih timi khi. Miuh pawta nih an hruai hna ruang si cu. Kannih cu miuh pawta he barawh zat lo, pahnih pathum nih a kan hruai ruang hin hi dirhmun kan phaknak si. Nan zam dih cu te aw. Kha ti kan mawhchiat si lo maw? Kan mawhchiat hna si lo. Thantlang peng cu ngaingai ti cun dothlennak cu keng ruang ruh kan si cu. Ka chim ko la. Pengtlang ka ṭan lo maw? Pengtlang dang nih Ngun Ceu Cung nih mah bia na chim ding si lo ka ti hlah. Ngai cun dothlennak pi hin keng ruang ruh cu kanmah kan si ngai cun. CNF zong Thantlang peng ṭhangmi si. A keng ruang ruh kan si cu. Chawva zong ah cu thotho. Thi ngam pei kan cawl cu. Cu lakah cun, ya, Thantlang nih Defense Force a neihmi CDF cu, ya, mah tluk kan der timi kha maw, question kai tuah tawn. I remh kan hau, kanmah cio zong maw, i remh kan hau. Le, ka kha siseh law, nuhmei fa lawngte, sifak fa lawngte nih nunnak kan pekmi hi, kei cu ka ngaihchia bak. Ral tei khawhnak ding tu ahcun nangmah zong na kir hau, keimah zong ka ṭuan hau. Ho unau um ti lo, ho bawi phun um lo, Cinzah um lo, Hlawnching um lo, Hlawnceu um lo, Khenglawt um lo. Kan zatein Thantlang na dawt si ahcun kan ṭuan ṭi, na rian ka rian si. Na herh le kir. Na kir khawh lo si na chawvan bawm hna. Timi kha maw? Siseh law, kha vial kha. Kei nih ka bawmhnak cu Thantlang fa ka si. Thantlang kek ka si lo tein Thantlang fa ka si. Timi kha maw? Ka chim duhmi siseh law. Tuzan cu open question ka tuah le ka chim khawh tawk um la. My opinion ka chim la le te duh chungin kan hal na la. Discussion kan tuah na la le hla zong kan sa la. Thantlang i kan rak tuah ciami operation cia zong maw kan theih tawk kan chim la. Hmailei kan i timhmi zong kan chim ko la. Natin ongoing pawl tu cu kan chim la lo. Nan theih ko si te, kum 6 ral kan tu cang le ral kan tei maw? Kan tei lo. A ruang chim duhmi cu zeiruang dah AA nih ral tei? Kan hngar hna cu hngar ding lawng la lo cawn hau cu. AA cu one command, ani cu Rakhi ṭan line cawng an kal le amah hrimhrim siangpahrang nih maw rak ukmi an si cang cak khin siangpahrang lungthin kan cu siangpahrang hmanh neimi kan si an ti cak khin an ṭhawnnak zong cu va si ko. Cu lawnglawng hlah, anih cu one command atu ah FPL hna rak um cang cu mu, kum saupi hna ti khan anih a der ral tei kho lo si cang, anih kha an phiuh bak ko, an tlaih bak ko hna, an piak ta, an tuah. Kannih Chinram tu cu holh zong ai khat lo, pengtlang le pengtlang hmanh kan lung ai rual lo, kha cang hi dirhmun kan phat in ka ruah. Atu ah Chinland Council dir, kan i funtom la maw kan ti na ti kan CB um thathau. Chinland Council lila chung hmanh ah, MOD chung hmanh ah zeidah cang ti ahcun kan duh ning ral kan tu ṭi kho lo. Kan duh caan kan au kho lo, kan duh caan ah kan tuah kho lo. Kha ca khan funtom dan ca za bak, a za tuk ah hin a luan. A luan cang ka ti la, kan i cun maw? A za ka ti lo, a luan over and over ka ti la. A luan tuk cang. Lungfim caan za ka ti. Cu a si khawhnak ding na hal tikah, cu a si khawhnak ding ahcun nangmah nawl na nei, keimah nawl ka nei. A bik supporter cheukhat ku ka nau zong nawl nan nei ve cu. Nanmah zong nawl nan nei. A zoh sawh hlah u, mi hi ti. Cu lo cun kan tuahmi dothlennak hi rawhralnak tu chuak khomi si cu tu hin maw? Tu kan ṭhawn lio bik caan si ka ti kha. Nate hi kan ṭhawn lio bik caan hi a funtom zia kan thiam lo cun a poi taktak mi dirhmun kan chuak kho te ko. Atu ah oikhatnak bik Chinland Council nih timi cu Chinland Government Force ti, Chinpi Asuya Tat tiah min pakhat a phoih le supei hmuh an tuah. Cucu pathum in ṭhen le Tawngpan, Hmiohpan le Lepain tiah a ti. Mah kha kha ol dak cun CDF kha anmah le an milu neih ning cio in, tahchunhnak ah CDF Thantlang kha a milu hoih in minung 50 maw, 100 maw, Hakha CDF kha a milu hoih in tam ahcun 100 maw, 200 maw, CNA zong cu ṭhiamṭhiam kha i su phoih i captain pathum nih hruai ding si. Kha kha a kal cuahmah. A kal cuahmah natein a kalnak khi zei ka ti la, tlamtling rih lo. An processing si. Le atu ka chim bantukin kanmah lawng hi kan dir la, kanmah lawng in pengtlang kan dir la timi cun kei cu ral tei kho lo ti hi biatak tein ka zumhmi si. Nanmah cio zong te, keimah zong Thantlang peng ka si. Supporter zong nih hi cu nan ruah ding si lo. A ngaingai ti ahcun hi ti ka ti phun dang ruat hlah u law. CDF timi hi Chinland Council ah a um awk a si tiah phunghram ah ai ṭial ti si natin. Kha kha kum 6 chung kal cang ca Defense Force nih ral tei lo tik army si hau. Mah kha hrawh khawhnak kha a lam a tampi um. Chinland Council ah khin CNF, CNA cu minung 27 lawng um cu, 73 khi CDF kan si. CDF kan si caah kha phunghram kan hrawh duh ahcun one, two, three kan hrawh khawh. One, two, three kan hrawh khawh le army pakhat ah maw siam khawh a si. Kha kha phunghram um caah CDF kan um ding si ti khi tlaih ding si lo. A siamtu cu CDF kan si cu. CDF kha phu 22 kan siam le CNF cu phu khat si cu. 27 tham cu 73 cun vote kan tei tuk hna. Cu lo cun ral ai teinak kha a har ngai ti kei nih cun kan hmuh maw? Kha kan tuah khawh, kan pah ngam a si ahcun Chinland pi hi kan ṭhawng tuk la. Le a ti ka ti tikah CDF Thantlang khi hrawk seh, lo seh ti nak si lo khin. CDF Thantlang khi tahchunhnak ah, zei ka ti la, palek ka ti la cu, Detantra auchau yi um seh timi si bantuk khan. Atu si TTP maw? Sorry. Zei kan si tu hi, GTR kan si ti lo le. TTF te. TTF le CDF Thantlang nih khin Detantra auchau yi kan hruai hnga. Ralkap 30 kan nei hnga le, 30 kha palek ah kan chiah hna hnga le te, 70 kha army ah kalter te, 30 nih khan Thantlang peng kha Detantra auchau yi kha hruai hnga le. Atu zong hin, atu ah mipi cheukhat zong nih kan ram hruainak ca, khuate kan hruainak, a dangdang biaceih bawi tiang ti kha kan kalpi ko le, ral zong kha kan tei khawh hnga ti khi kei nih cun ka hmuh ning si, ka cuanh ning maw. Cu lo i kanmah carei cio in Hakha nih atu ah kan ram a dai phat te Senthang seh, Lautu zong siseh, kan chim duh na maw, nan min pumpak si lo maw, Sentung zong tu ah ralhrang 300 ra seh law, defend force kan si nan ti le, nan defend kho lo maw? Nemmam ngah lo cu nan tuah kho nemmam la lo. CNA, CNF pi lo nan tuah kho ti la lo. Kha ca khan lungkhat tein tei khawhnak dingah cun kan kal ṭi hau. One Army kan si khawhnak atu suphuai mu hi kan zulh hau. Tu cu an zulh cang. Natein tlamtling deuh rih lo te. An zulh ṭi. Thantlang CDF zong na thawh, Hakha zong na thawh, a dangdang zong na thawh. A lepa hmiohpa in an min ralbawi cu chim ah a ṭha lem lo te. Hruaitu pathum an um. A lepa hmiohpa in ṭawngpa in um le. Makhan ih khan ṭatcheng ngah lo. Thlali chung a hruai la le, takhan an duhnak, tuknak, tahchunhnak Thantlang hi tuknak a linsat bantukin a herh lo an ra te la. Matupi a linsat, Matupi an kal la te bantuk khan maw? Comment pakhat an kal la. Kha kha hramthok bik an suaimi si le, nek ah kha i kan tei rih lo si ahcun, raltuk ah hin plan 1, plan 2, plan 3 ti bantuk maw? A, B, C, D khin suai um ti si. Kha caah atu plan 2 si seh law, plan 2 tlamtlin lo cun One Army zong kan si kam a hau. Kha i kan pah ngam lo si ahcun, kei cu Chinram hrawktu min kan si ko la. A ngai ti cun maw? Kan pasal ṭha hna an nunnak lawng an pek la. Cucaah cun One Army, AA cu kan hngar, TNLA kan hngar, MNDAA kan hngar, anmah bantuk kan si ṭung lo ah zeidah santlai timi kha maw? Ka chim duhmi si seh law, ei kho lomi hna nan um men la, nan ei khawh lo zong si le, sorry. Kei cu kai thimmi si ka chim ko lo maw? Nan ei lo khawh lo zong ah sorry. A ṭhat si le, good. Siseh, thank you. Zeiruang tak kan tei khawh lo timi hi kan i fonh khawh lo te. Hihi tampin ka theih tawk um ve. A cheukhat nih, supporter cheukhat nih kan pale ruang, CNF ruang sin ti. Atu ah kei zong a chungah ka lut ve le pressure tam tak kan pek hna, zeiruang dah nan sawm hna lo ti, kan sawm pek ko hna ti si ve. Kan nau le nih le a kan sawm lo, lam an kal lo ti bantuk khi si ko. Nate atu cu an khi zei ka ti la, processing ka kal cuahmah le si ca khan kha bantuk kan i fonh khawh lo timi hi cu tam tuk chim ding khi ka nei lem lo. Thantlang ah ti lem Operation 4 kan fail le kha khan kan CS sinah, CNA CS sinah ṭathmu Chinland Council vialte nih an timi cu kha ka pu, muman training tal kan kai hau, kan i ngi kho lo, kan i fonh hau. Cucaah cun tutan hi cu caan karlak te cu ngol chung si law fonhnak ding kan tuah la tiah an chim. Keimah bak ka theimi si. Kan hngahchan tak, ṭha tuk rua la kan ti le, a khua chim awk ṭha lo te, khua chim ah cun ralhrang theih sual la le, Vailam tlang khua pakhat ah meeting an tuah le, kanmah Chinland Council chungin commando 600 maw 400 maw kan siam la kan tuah la an ti, an lungtling hoi lo. Cu lungtling lo tu cu kan nau le kan supporter tho tu kan si cu. Kha bantuk te kha um tawn. Le tutan cun lungfim caan za. Kan lungfim lo cun hi kan tliak la hi, kan kuai la hi, kan pum man caan cun lawng cuan tuam e, kan lawng cuan dih cang la hi. Kan tleu cang la, kan tleu cu kan lo si la. Atu Thantlang pi khi ka ti hna. Kan ralbawi pawl zong tu ṭhumi maw? Thantlang cu ruak tang cang, Thantlang sung khi sung tuk a ruat lo hlah u. Khuate an peh khawh lonak tu khi kan tuak hau. Sizung tiang kan lak lengmang, kan nor ṭhan lengmang ko hna. Full battalion si caah atu an rat thawng khin khuate kan nu kan pa zong lungre theih tuk ding si lo. Zam zong tin ding si lo. Cuahcun kanmah thleh zara ti la le tei khawhnak biuha tampi kha tu suai ko ka ti hna. Amah zong ti phang hlah u an ti ko, an ngamh tuk. Cuahcun kan i funtom khawh lomi khi, ral kan tei khawh lomi khi kei cu ka ruah ning ahcun supporter hi kan si. Ralkap cu an lung a rual ngai ko cu. Anmah nih khin an kal ti, ka pu, ka pu an i ti. Khawm a caan ah tinṭan kai lo deuh pak chimh le ngaih lo caan um ko natein a taktak ah cun krawng cu an pu le bia khan ngai ko. A bikin drone team hna cu CNF nih orhlei kut bak tuk ai ruahmi si ka ti, Thantlang drone team cu mu. Tank pahnih a hrawk kho tu zong khan mah an rak si ko cu, credit pek phu bak an si cu. Thantlang cu ngaingai ti cun an hruaitu pawl an si bak ve ruangah maw? Cucun hi i fonh khawh lonak tu hi cu kei cu nanmah kanmah kan si ko ka ti. Nanmah zong nih kan nau le kha phut hna usih. Ya, army na dir khawh lo, teinak ca in na fonh khawh lo ti usih law kei cu an tuah bak ko la. Kan nau le pei cutin a kan ti ko cu kha tuk tak kan chim ruang khan si ka ti. Cucun kan car hlan te tu ah hin a bikin Thantlang, Hakha, Senthang, Zophei. Mah tal nih hin cun kan ṭuan hau. Kan ṭuan caah kan zul dih ko la. Le hiti ka ti tikah hin kei cu CNA a dangdang ka mawhchiat lo cu. Kan i fonh khawhnak ding cun nanmah zong na biapi, keimah zong ka biapi. Supporter nih maw? Lungthiang tein meeting zong kan tuah ṭi hau, kan i phut hna hau. Ka khan kan i cu mui sewa in thil ṭha lo in ral a dohmi kan si lo caah kanmah kan ṭuanmi chawva te Khrihfabu nih pekmi te dohmi kan si caah khai supporter nih kan i tuah ahcun kan i funtom kho la. Supporter nih kan kalpi lo ahcun nau ngah bak lo timi khi keimah ka hmuh ning maw? Funtomnak ding he tampi kan kalpi cio le CDF supporter cheukhat tampi kan chawnh hna. Kan pu le GS tiang mu, Pu Thai tiang kan chawnh. Zei ruang nan tuah lo ti tha te ni chiar kan chawnh hna. Kan kalpimi cu a kan chim la, a kan tuah lo ti hrawnghrang si natein a taktak cu kanmah supporter kan daithlan tu a si. Le a donghnak ka peh rih la. Hi ka chim tikah hin kan der ti maw, kan dernak si maw ti si lo, kan der lo. Kan ṭhawn bik lio si. Kanmah le kanmah tu kha nangmah ni la nga la, nangmah keimah kan i ti ruang khin, kan lung te a puam ruang khin si cu. Cucun CDF siseh, CNF siseh, kan pu le cheukhat zong buk chung ṭhut i tleu zur hriam tlaih i pistol hna i thlaih khan na lungpuam hlah seh. Ngaingai ti cun na ralkap na ṭhawnter duh lo na si ahcun nangmah zong na chim cang kha papuar na zam ko la. Papuar la bak cu nan zam der la ti nan thil zong nan bei kho la lo cu. Chim duhmi cu mu. A ngaingai ti cun nan ralkap ground in kalmi zong khi pistol ken ding hmanh nei lomi an tampi cu. Khi zong pe hna u. Kei ca homi hmanh kan zah hna lo. Kan care fawn hna lo. Kan ti ko hna la. A CNF pek, a CNF, CDF pek, Chinland Council upa pawl pek pek. Nan ralkap ruan nan ruah lo i nanmah nih zung kan ṭhu la, cin kan um la nan ti ahcun nanmah zam lawng, kan mipi zam lawng san nanmah tiang nan zam ve tiah caan a chuak te la timi kha maw ka chim duhmi si. Kha kan funtomnak biapi mi cu supporter vialte kan biapi. CDF khan chim ko hna la, nate khan CDF kha van hal tikah khan an kan chim lo ti si caw. Le CNF nih le kan chim ko hna ti si fawn tikah kha karlak kha supporter kha kan biapi tuk ti si fawn cu mu. Le supporter nih le nan chim hna lo maw ti cun chim, khatlei le chim, khatlei le chim hlah ti bantuk in a ummi karlak kha CNA, CDF le CDF vialte supporter, CNA supporter pawl kha zeitindah kan fun khawh la timi te kha si. A karlak ah a kan ti ko, an ti ko, cu ko, kha ko ti kha si loin hmaitonh tein kan tuah khawhnak dingah vai ah nan ti ko kha teh, kan ti lo kha teh timi um lo dingin nan tuah khawhmi um maw, kan tuah khawhmi um maw ti kha si. Um e, tampi. Keimah zong ka um, nangmah zong na um ve. Ka kha lam tampi ko. Nan duh taktak ko si ahcun, kan duh taktak ko si aw cin te, tuahnak lam um. Cucaah atu kan chim bantukin, atu Min Aung Hlaing nih hin thi dengmang i ṭhuat a kan ṭhuat hnu ah, duh a cepa, duh a varit i auh a kan timh caah hin, cepa kan si hlan ah hin, varit kan si hau. Ka chim cang. Cakei na si lo zongah, cakei tluk na ṭhawn lo zongah, oh, sorry, sai tluk in na puam lo zongah, cakei si tel nai tim hau cu. Sai cu puam ṭhawng e, lamh, bua, ṭhuat chih, rampah dih. Cakei cu a hme, natin a vikvak ṭha. Cakei kan si hau cu. Cakei kan si khawh lo hmanh ah saihrem tal kan si hau ka ti. Saihrem cu ti a pil kho cu. Duh paoh nga tlai kho cu. Kan khelmi cu vom khiang ngal hriang lu kha tlunpi ding kan kalpi caah kha ca khan kan khelmi hi philh hlah usih. Cucun cakei kan si kho, saihrem tiang kan si kho rih. Sai kan si lo zong cakei kan si kho. Cakei kan si lo saihrem tal kan i tlaih hau. Cucun nangmah keimah zong Kha lungput nei lo in ti. Kan tuah khawh tuk. Kan kal ti kho na duh nu ahcun. Funtom khawh tuk si. Kan pu le zong pressure kan pek hna te. Ngai te cun te. Kannih cu mi lawng va maw le mah lawng san tlai tiang kan pu le he pressure kan pe maw? Kan chim un ti ve. Kan ti ve ko hna. Kha tikah a bik in Hakha Thantlang Zophei nih kan tuah caah kan zulh dih ko la. A dang nih khin cun automatic an ra dih la. Technically in te. Cuahcun kanmah pathum hi biatak tein funtom kan hau timi kha maw? Atu suphoihnak si kal cang cah hihi hngak phot usih law, hi a work lo si ahcun plan C kha rat a hau. Tui plan B ti ko si te. Plan C kha rat hau cang. Plan A ah Chinland Council, MOD se a work ti lo. Plan B atu suphoih hmuh. Plan B work lo si le plan C atu na chimmi kha tuah khawh tuk si. Zarh khat ah kan tuah khawhmi si. Ti kha siseh ka lawm a tawinak in. Le a pakhatnak ah i funtom khawhnak ding te. Atu ka chim bantuk khan atu ah CDF cu an dir cang. Chinland Council ah a um cang bantuk khan maw? Anmah CDF nih thawkmi si caah khan atu kha anmah lila kha a tam cem an si hoi. Kha ca khan funtom duh ahcun i funkhawm ding ka chim cang te. A pahnihnak kha zei in ti cu vun peh ṭhan law. Nuam ke ol ten te. A pahnihnak zawn te kha van i funtom hna sala, tahchunhnak ah Chinland Army kha van set up kho sala te. Kanmah leitu kha supporting team kha data khan pawl kha i din viar sala, Chinlung Media nih khin direct na cawm kho la maw, a zohkhenh kho la maw, ralkap thawng ngai a dirh kho colh la maw timi te kha, mah kha si, mah kha pon kha deuh kha si, mah kha pinah khan kha ti ti si lo le, media timi online supporting pohpoh khi Chinlung Media nih a fonh viar a hau maw ti bantuk te kha, mah kha deuh khan a hong kal chih la. Kha cu a easy ngai khi ti la, ol te khi si. Tahchunhnak ah, kan unau cheukhat nih CDF hi um hlah usih law ti khi a cong tawn. Cucun CNA lawng nih ral an tei lo ti khi um hoi. La ngaingai te cun kan pa le zong an rak palh cu. CDF hi an rak thawk ah hin CNA an rak luh ding an rak i tim ko. CDF khawngsawng vialte kan chawn dih. An rak kal natein kan pa le kha NCA line cawng min thut lio zong si. Cucun D-Day an ngeih lio zong si. Cucun anmah kha khi Kawlram dothlennak cu an lung a fim cang tikah tuk colh a ṭha maw ṭha lo tiah kan nau cu hriam tlaih bak i tuk colh an duh. Kha tikah an rak cohlang hna lo le nanmah tein CDF hi rak dirh uh tiah khan an bang ruahnak cheuhmi si cu kha kan pul an palnak maw? Kha pakhatnak si. Natein a donghnak ahcun CDF dir le a dangdang phu dang in ral tei khawh a si lo timi kha a van i fian hnu ah maw? Atu cu CDF pengtlang cio kan dir. Le kum 5 chung kan kal cang ngah ti lo. Le CDF um hlah seh law, CNA ral tu kho la lo. CNA lawng ral tei kho lo ti bantuk khi a si caah khan atu ah leh kan duhmi cu CDF um hlah seh law timi ah hin um hlah seh law One Army kal ko cang la tu cun maw? Duh le atu ah recruit policy bantukin tlaihnak, nang ralkap na ṭuan hau, na ṭuan lo ngai lo ti bantuk kal la le CNA lawng te khan si ko hnga, ka kha va ruah piak ve hau. Cu ve bantuk cun CNA, CNF zong nih kan rak i palhnak cu kan nau lungfakmi anmah sin kal komi kha caan rem rak ruah ruang le khi anmah nih an rak pah ngam lo ruang khan hi bantuk dirhmun kan phak venak hi si timi khi kei nih ka hmuh. Le atu cu fik caan za cang. A CNF zong mawhchiat ding si ti lo, CDF zong mawhchiat ding si lo. Atu cu kan pahnih kan kal caan kha za cang, funtomnak. La ngai ti ahcun kan i fun ahcun a Chinlung media khi va hau lo e, kan mipi khin si cu kan lungthin ah. A media khan kan lungthin um lo. A media khan ral teinak si lo cu. Kanmah mipi lungthin ah khan si. Mipi nih One Army an si cang, an tu si cang, comment an kal ah khan cun mipi lungthin ah khan a lalan duh zong duh lo zong ah thawh kha si ko la, pekchanh dirkamh kha si ko la. CDF Thantlang theng vei ti ka hau ti la lo. Tahchunhnak ah kan dir te Chinlung media kan au la ti lawng si lo khan maw? Media kha ca dirh la phun tampi zong kan dirh la, kan au ti la. Tahchunhnak Thantlang khi CNA Thantlang Battalion ti hna si ko la. Hakha zong khi Hakha Battalion ti bantuk in maw? A si la le kha battalion ṭap ralkap cu a ningpi khin au khawh ti si lo cu Chinram cu ralkap a ngan cang caah khan maw? Ṭamha nan um lai caah Thantlang khi ṭamha ṭih si ahcun ṭamha ṭih caah khan Thantlang peng kan ṭo ko la. Ṭamha ṭih kan bawmh ko hna la. Ti bantuk maw? Ol tuk. A Chinlung media le, a GTRO le, a CDF Hakha rung au thawng pawl kha mitthlam soi ding si lo. An i funtom rawh hnu ah khan cun, that's easy. Okay, luai luai le be, Kawl cun luai luai le be si, ol tuk in ngah mi si. A battalion khan dir la le te, Thantlang peng i khamtu Chin Army te. Khan i khan ol tuk tuah khawh ding si. Cucaah atu ka chim bantuk khan, atu cu kan donghnak dirhmun kan pha cang. Thantlang mipi kan nu le kan pa zong khuate dirhmun ah kan khua cia kan um rih tiah nuam ngai in ummi kha tu hin lungrethei le vansang au in khuidah ka zam la, Tipi ral ma ka peh la tiah an um lio caan si. Cucun Thantlang CDF timi, CDF Thantlang timi, Defense Force i license kan neihmi zong si tiah ka chim khawh maw? Kha ca khan CDF ṭanhtu supporter lawng nan si hau lo. Mipi vialte Thantlang peng. Atu nan thaw lo nan ṭuan lo cun kan nu le kan pa ral an zam ṭhan tik, khuathlang lei man panh tik, Tipi ral an peh tikah CDF Thantlang nih mawhchiat te hlah. CNA zong mawhchiat rih hlah. Ral teinak tam tuk um atu hin plan an neih ciami um maw? Kan ṭhawn bik li caan si ka ti kha maw? A kuan zen lo cu zeidah kan kham la? Annih lei cu ni ping ya. Biuha lei in drone, suicide drone zong an thla cu tu hi. Drone bak hi cu lan cu kanmah lawng kan rak hman le maw? Taruk ram a va kal, Russia ram kal tikah 2023 na tu cu. Cozah pakhat cu drone pakhat kan thlak piak, pakhat rak thlah ṭhan. Duh chung kan hel cu. Cunak i ṭihnung deuh rihmi cu suicide drone kha si. A ral a kuan a rak lut le kanmah ralkap sin bak a rak tlakter. Ani cu bomb khi 120 te hna maw, 122 te hna khi a tarh cu ka kha ṭihnung tak. Cu ahcun kan ralkap nan lungdong maw dong hlah. Nemmam naisai lo. An lungdong lo. Cucun mipi kanmah a bik in Thantlang peng mipi hna. Thantlang cu a ruh in tang cang. A ruh tangmi kha a ruh va khiah, a khiah sual a ti va kham ling ka hau lo. A caan zate ko la cun a pengtlang khuate ummi kan pipu, kan u, kan pa hna kha an him khawhnak ding hi ralkap hi na dirkamh lo, nai theihter lo ahcun rak kan mawhchiat, na kan mawhchiat sual lo, kei cu ka ti na, biachia ka chim te la kha. Nan nu ka ti lo, nanmah cu zei nu le pa, nu le pa cu chim lo. Zeihmanh nan khia ṭung lo. Nuam tak khua nan va tuah. Biakinn pumhnak vial ahcun a rum cem bantuk. Lai thil ah le thonghram an hna le hruk cu. Maw? Ka bia fak sual seh, ka ṭih lo hmanh. An i pian hna le ti biakinn ah khin. Khrihfabu bak ah ti ka nupi biak ma ṭha deuh, ka Lai thil ma ṭha deuh. Thawi in ti ciammam ti. Kei suh si ka ṭuan le kum 6, kum 7 ka ṭuan cang ka nupi hi. Thawi ṭha ngaimi ka cawk kho bal rih lo. Kan i pum ciammam le kan nupi thawi sia cem si ai. Hei chim duhmi cu. Kha lawng ruat hlah u, nan nu le nan pa khi an chuahkehnak Thlualam maw, Than Hriangkhan maw, Thau maw, Vanbai khi an um kho rih khi. Khi na ruah lo si ahcun kan nu le kan pa khi chimchiat ro thih lonak thawng seh an khua hmanh an ruak a vui kho ti la lo. Ka nolh rih la. Tu ah thlachiar lakphak ti nak ting 1 na kuatmi khi ting 30 kuat na hau te la kha. Thei bak u, Thantlang peng maw? Thantlang peng ka si, Thantlang si. Kei hi, tu ah kan pu le singkum ti khin, CDF doh ngai Thantlang dirhmun lawng ka rel cu, nemmam. Kha pawl lak Thantlang kan daw lo tak ko. Tilim operation 1, 2, 3 in zeidah kan thawh. Mah thawhnak, mah tuahnak va chim cu thli nga za le. Kan chim duh la lo. Zeitluk tiang dah kan ṭan timi hi. Kan theih dawk ko. Ral teinak tu cun na tu ka bia hram ah kir ning law. Funtomnak lo. I funtom ta lo. Kanmah carei pengtlang cio kan kal cun nemmam nga lo. Kan tei la lo. Kan thih tiang kan tei la lo. Kan ti kan fa chan zong kan tei la lo. Carei cio kal nga lo. Kum 5 chung kan kal cang ma kha zohchun in. One Army maw, asiloah atu funtomnak kan tuahmi khi step B khi van kal ta si lo, ngah lo cun step C kan kal hau. Kha khan supporter cu kan ralkap hmanh nih an funtom khawh ahcun supporter cu ol tuk si. Mipi lungthin zongah support olnak ding si. Ka nolh rih la, Yakhain nan theih ko te, tu tiang ah. Kawlram ral sungnak tan Yakhain sung maw, sung la. One Army pei kal cu support pakhat lawng si. Pakhat lawng cu ti, zeitik hmanh ah a palhnak, a chiatnak ton zongah amah pakhat te kha a dir ṭhan, a tho ṭhan, a tluk zongah a tho ṭhan, a lawn ṭhan, a kal ṭhan. Tu tham cu kanmah carei cio khat le khat le phu khat phu khat kan i soi kan i vei. Ngah lo cu te, cu ahcun Thantlang peng hrim hi CNF, CNA keng ruang ruhpi zong kan si cu. Cuacun kanmah zong hrim hna si, kan ṭang la. Kanmah kan ṭan cun kan pa zong an bia an ngaih ko la. Timi kha maw? Ngaingai ti ahcun. Tu zong Thantlang ral tu CDF Thantlang le CDF, sorry, CDF Thantlang le CNA lawng si. Kan ṭapung pawl kan chawn, chunzan kan chawn peng. Kalang pengtlang zong bawmh duh lo phun ka rak kan um hlah aw. Thantlang pat si kan pengtlang si lo ti hlah aw. Nan rau la lo, ngaingai ti cun kha bantuk keimah lungput in nei cun nan pengtlang ral la nan kham kho la maw, nemmam. Defense Force, tahchunhnak ah Lautu, Senthang, Zophei, Hakha, van ra tak seh, defense nan defense kho tak la maw? Kha ruat cio uh. Cun, hihi nan unau a ton pa nan hna cheh hlah uh. I cheh hlah uh. Nan rian kan rian cio si ti ka tuak si. Kawlram chung tamain kan theih ko te. Karen a tuk, Kachin a lem. Karen din hun Kachin a tuk. Kha peng si. Thantlang ah kan tuk la le. Tlawmpal Thantlang ah kan tei sual si ahcun a di ahcun. Nanmah peng kha ra lo ti kha chim awk ṭha lo cu ahcun nan hna cheh hlah uh. Tu can cu teinak kan duh caah a ho ho si poh lungrual kan hau, supporter zong. Chawva thotu a bikin nan cungah kai lawm. Ram dawtu nan si, Thantlang peng dawtu nan si. Ka kha cu a chiat pek, a ṭhat pek kan ton tik zongah philh nan um la lo. Natin a hnai chehmi tu kha cu, kei cu kan zoh te na la lo, kan zoh sawh ti lo ti kha maw? Kan cah duh hna. Kei cu mi ka ngia ngai cu, ka u ka nau zong kan ngiat hna. Na nu na pa an zam tik a zai sual citcet, na zai ngam sual cin te. Na ka kha ṭhim kan ṭhit te na la kha zoh te u. Kei cu pasal ṭha simi nih ti, nusal ṭha ka si ei ti ṭung i ti, nomhnak vial i phaisa duh chung pek ngam ṭung. Ralkap ca ram na va dawt lo hmanh ah, na nu na pa an um rih ti tal khin na philh awk lo si. Ka nu ka pa an um rih, ka tu ka fa an um rih, ka u ka nau an um rih tal khi na philh lo ding si cu. Pakhat khat an van ton vial i kan ralkap zei hlen nan tuah, ral nan tei lo, nan va ti, nan ning hmanh zak lo in a chim tal nan chim ngam. Nan ngam chim sual lo, kei cu kan zoh dih hna maw, Thantlang peng ka si le. Kan thei dih hna le, nan chim sual, chim chia ro lo, pakhat khat kan ton sual, nan holh tam sual seh. Te, sisehlaw, Thantlang kha, Tidim Operation 4 kan felnak tiang kan chim le. Kha hnu zeitluk dah kan i timh rih timi kha maw? Tam tuk. Thantlang fa keimah tel in ti. Kan tawlrelpi, kan pul sinah maw? Zeitluk kan lak la. Timhtuahnak hi tam tuk kan nei. Ṭei in phoh khotu khi, 81 timi SCTC ca buchok kun maw tiang kha pehtlaihnak kan neih cu. Le dollar in cawk khawh in cun 40,000, 50,000 hrawng si ti si. Kha zong kha pahnih tel kan cawk la ti kan i tim. Ṭei in phoh khotu 41 hi, 81 hi kan cawk la le. Ti, mah kha kan cu mu Thantlang ol tein kan ting la ti tiang khua kha khang mi kan si. Pu Kivung Thang te hna maw? Cucun Pu Ṭial Thawng te hna, kanmah pawl hi um sawh mi kan si ve lo, kan cawl ve kan pul si hna maw? Kan chawva zong herh zat in, herh si le pakhat cio, Kivung Thang le kei hna le bang cu herh le pakhat zong kan cawk ko la kan ti ko. Tluk bak cun a cawknak le a phurhnak tu kha har caah khan kan khi timhtuahnak kan nei. Kan i tim cuahmah. Nikum Christmas hlan ah kan la kho si ti kha kan duh. Tluk bak cun maw timhtuahnak kan nei ve. Kan aa ni chet cu zei bik thla si ti ahcun ralhrang an i ven ning an biuha kha kan rak theih lo ca kha si caah ṭei inn chung ummi ṭei inn phohnak bom pawl kha kan hriamnam nih tlinh lo ca khan kan i tim bak ko. Kha timh khawhnak ding kha kan cawlcang cuahmah lio atu na, okay, ka chim bantuk khan maw, ralhrang cozah si caah a piang le tampi van um te. Anmah nih offensive a kan phun i tuni dirhmun kan phak caah khan kan tlamtlingmi ka kan timhtuahmi vialte kha a pokpalawng bantuk ah kal natein, kan timhtuahmi cu tampi um ko rih maw? Le atu ahcun Kawlram pumpi kan zoh cun miuh pakhat ting ah ral tei si lo ka ti bantuk khan maw? Miuh pakhat ting kan ṭhing khawh lo ding nak cun ting lo i ral teinak tampi um cu an lungthin an moral donghternak. Sianram hmiohpainak ka rak chim balmi, North Alliance timi an rak i phoih lio khan Sian hmiohpainak khin Kawl ralhrang pawl an bawi buchoh pawl khi an thuam le motor an kal ngam lo cu phungki thuam hna an i thuam le an lu na kuang thuam an kal ngam ti si caw. Kha bantuk khan miuh pakhat ting ral tei si lo bantuk in miuh pawng cawl kho lo kan tuah i te pat kho lo, an cozah kha pat kho lo kan tuah si ah khan cun kan tei si ko. Tlawmpal ngin chei rala kan duhmi savo, Vom khuai ngal hriang kan hal ko na te. Atu tham cun a kan namak kan namak thah ding i surrender i okay ka pu za cang ti kan ti ahcun an phanat va liah khi lo cu. Nu le pa zong Thantlang zong nih atu lio Thantlang sersiam caan nan timi hi kei cu ka lungtling lo. Amah belte cu Thantlang CDF maw, CDF Thantlang maw, CNF maw, kan pu le nih nan chawnh hna i okay an ti cu cun kei cu chimnak nawl ka nei ve lo. Kan amin hala. Kan ralkap nih an tuah cuahmah lio i nan tuah si ahcun nanmah kha ral nan si ve ko. Thantlang te cu Falam he lo lo cu. Tuanbia ra ti la, ca ra ti la. A ra ti la le, ni nikhat cu minchiatnak tuanbia ma kan ṭial a Thantlang hna cu. Ngai ti cun, ṭial ding zong kan si lo. Ngai ti cun, min ṭhatnak lawng ti kan hmumi kan si cang. Kan mipum le kan mino nih an pek lawng lo, kan khua a khang dih cang, a ruh lawng tang cang. Khikhi direct pi van fun khawh, van luh hnawh khawh ding zong si lo. Falam tham cu a sizung hrawnghrang ṭatkung pawng lawng pe kang ko cu an nawl khi cawn ding si lo dawkaw. Thantlang pi van luh ṭhannak ding ahcun khi bom vialte ralhrang nih an tarhmi bom, kanmah le kan tarhmi bom hmanh khi kum 2 kum 3 kawl dawkaw si timi kha ruat chih u. Thantlang sersiam cu kan duh te, kan duh bak. Amah belte cu kan ralkap nih an hna tlak lo ahcun kan tuah ding si lo timi ka maw? Kan ralkap nih kan tuah ding si ko cang, tiah yayi peace talk maw, yayi caan karlak te, a pikhe yeseyi caan karlak kah doh khe ngolnak kan tuah, Thantlang kan siam la ti tu kan ralkap nih an lungtin tu ahcun nan duh le tuah ko. Cun si lo i nunnak pe ciami nu le pa nan hmai nan khah lo kan ralkap an um ve bantukin nan duh lo cun nanmah zong kha ral nan si ve la timi ka maw? Keimah ka mithmuh. Keimah hrim nih ka lungtling lo. Kan duh hna lo. Ralkap phanat cu va liak duh hlah. Kan ralkap tu nih an i ceih la le, okay, a ṭha, an ti tu khan tu pastor pawl zong a ngaingai ti ahcun na kan dawt, a ṭha. Natein a tam tuk tiang cu kei cu rak ka thlak duh hlah. Kan ralkap hmanh an lungdongh lo i an doh ko rih ahcun kei ka timi cu dothlennak ah nun ngamhmi ka si bantukin nun petu nun ka ngamh. Kan ralkap pakhat a tan chung kei cu ka lung a dong la lo ka ti. Cuahcun zei kan ti hnga, kan pastor pawl zong siseh, tam tuk NGO pawl zong nangmah miaknak ding, phaisa hmuhnak ding ah khan tam tuk khan rak kan for duh hlah u. CDF Thantlang um, CNF, CNA um, Chinland Council um. Anmah nih an ceih hnu i a ṭha an ti si le kan pah te hna la, kan sersiam te ko la. Cu a karlak khan cu kei cu nan duh lo kho men, nan ei lo kho men, nan ei kho lo kho men. Keimah ruah ning ahcun kei cu no a si kho lo timi kha maw, tuzan ah Thantlang peng minchiat tim hlah usih. Kan tuar ciami pinah minchiat tim hlah usih. Sungh hnih pinah sungh thum i tim hlah usih. Sungh khat sungh hnih kan sung cang. A donghnak sungh thum minchiat tim hlah usih. A Falam peng min nih an tuahmi nawl kha cawn hlah sih, kan i lo lo, a cio cio kan i lo lo timi kha maw? Mipi hna, nu le pa hna, kannih cu dothlennak ah nu bik pa bik a cangmi, a tem ing cemmi, a cawlcang cemmi, chawva zong tho cemmi, keng ruang ruh kan si bantukin a dongh tiang zong kan pang khawh ngam kha hau timi kha Thantlang peng nu le pa hna caah kan duhmi hna si. Ka lawm.